Helo pawb, Gwen Mair ydw i a dwi yma i gyflwyno sgwrs andros o ddifyr heddiw efo criw anhygoel dros Gymru i gyd. Da ni yma i sgwrsio am y cysyniad o gerflynau a mae hyn yn amserol iawn, dwi'n meddwl, efo cerflynau fel Edward Colston yn Bryste yn cael ei ddymchwel ar hyn o bryd. Mae hyn ynglwm yn amlwg efo'r ymgyrch Black Lives Matter ac yn symbol cryf iawn i bawb na ddylai hanes fel hyn cael ei glodfori mewn unrhyw ffordd dyddi yma. Da ni hefyd yma i drafod arwyr ni heddiw, a pwy ydyn nhw? So, cyn i ni fynd i'r sgwrs, sy'n amazing i ni gyd gyflwyno yn hynna'n a dweud ffaith difyr am yn hynna'n. So, dwi'n mynd i ddechrau efo ti, Maisie. Haia, fi di Maisie o Ddwyrain Casnewydd ac, sgen i ddim lot o ffeithiau amdano i fy hun, ond fi'n meddwl, fi yn dechrau dysgu Almaeneg a bach o Arabic hefyd ers lockdown. Dyna fi. Amazing. O'n i am Katie nesa. Helo, fi yw Katie, fi o Caerdydd, a mae fy cyfenw yn meddwl ofn o zebras. Felly, mwti am Maisie. Waw, mae hynna'n hollol cool. Briliant. Gwen Llian? Haia, Gwen Llian dwi, a dwi'n dod o Fethel, wrth ymyl Gaernarfon, a dwi wrth modd yn canu'r piano. Diolch Gwen Llian. Ynir? Hi, fenw i yw Ynir a dwi'n byw yng Nghaernarfon ac dwi wrth fy modd yn canu'r viola. Briliant, briliant. Diolch yn fod yma heddiw, mae'n amazing cael gymaint ohonych chi o lefydd gwahanol. So, dyna ni ddechrau efo cwestiwn gyntaf, de. Be di pwrpas cerflynau? Wel, mae cerflynau o gwmpas ni'n gyd yn dydyn nhw, a fi'n meddwl bod nhw jyst yn marcio hanes. Nhw'n pobl pwysig, mae lot yn edrych lan at i ni gofio beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Allwch chi ddadlau mae pwynt nhw ydi ella i addysgu. Dwi'm yn gwybod os na hwnna ydy'r ffordd orau o addysgu, ond dwi'n meddwl na dyna ydy'r syniad tu ôl iddo fo. Yn bendant, ie, cys fel arwaelod pob cerflun, mae yna plac yn does yn dweud fel be'n union nath y person. Felly ie, mae fe'n beth addysgiadol iawn. Dwi'n licio gofyn, pam dylsyn ni gael cerflun mewn lle mae pawb yn gallu weld nhw? Oherwydd, rili fi, mae cerflun yn bron yn clodfori person. Mwy na addysgu. Felly, sa cerflun yn well na sa rhywbeth mewn amgueddfa'n well i dysgu ni? Ie, dwi'n cytuno efo chdi, achos i fi, pan dwi'n pasio cerflun, dydw i ddim yn meddwl o be nath person yna, sut bath y person yna, a dwi jyst yn sbio fyny a mynd, mae rhaid bod nhw'n bwysig. Dwi'n yn gwybod pam maen nhw'n bwysig. I fi, da ni'n nabod y person sydd yn y cerflun yna. Fatha, da ni'n gwybod eich un peth sydd wedi cael ei sgwennu ar y plac o dan efo, ond be am bob dim arall maen nhw wedi wneud? Be am y ffordd o fyw bob dydd lle? Sut maen nhw'n trin pobl o'i cwmpas nhw? Fatha, i fi, mewn cerflun, sa ddim digon o wybodaeth am berson i allu clodfori nhw'n y ffordd yna lle. Ie, fi'n cytuno. Fi'n meddwl i ddim well os oedd cerflun mewn amgueddfeydd, oherwydd fel ti wedi dweud, Gwen Llian, chi ddim really'n passion nhw ar y stryd a gwybod be maen nhw yna am neu gwybod be nath nhw'n wneud. A falle fi'n credu bydd e lot yn well os nhw mewn llefydd lle mae pobl yn mynd i ddysgu, neu mae yna loads o pobl sy'n jyst mynd i cerdded heibio a jyst ddim meddwl am cerdded o gwbl. Mae hynna mor ddifyr, a dwi'n meddwl mae hynna'n dilyn, mynd â ni ymlaen chydig bach i oes pwrpas iddyn nhw yma yng Nghymru? Fi'n credu mae'n bwysig i gael nhw yna i gofio am hanes, achos chi'n rili eisiau anghofio am y pethau sydd wedi digwydd yn ein gwlad ni, fel pob man yn y byd, chi ddim eisiau anghofio am hanes y gwlad. A felly fi'n credu mae'n rili bwysig i cael cerflunau yma yng Nghymru er mwyn cofio hanes ni.
Bril, di pawb gytuno neu os da rhywun yn anghytuno? Dwi'n yn siŵr os mae cerfluniau ydy'r ffordd i fynd o ran cofio pobl. Dwi'n meddwl sy'n yn fwy effeithiol dod â mwy o bobl i mewn i'r system addysg, achos os da ni'n meddwl amdano fo, mae'n eitha un ochrog cyflwyniad. Da chi'n cael cyfle i roi barn ar y person. Da chi jyst yn meddwl, reit, mae'r person yma'n berson da, a dwi fod i gofio'r person yma. Ella, achos be da ni ddim isio ydy, da ni'n gweld cerfluniau yn cael eu tynnu lawr, oherwydd bod pobl ddim yn y pobl oedden ni'n meddwl oedden nhw ar y pryd. Da ni'n ffeindio pethau allan am bobl doedden ni ddim yn wybod. A yn amlwg, da ni ddim isio anghofio nhw'n gyfan gwbl, neu da ni'n mynd i wneud yr un camgymeriadau a nath o nhw. Ond ydy cerflun yn mynd i ddangos camgymeriadau pobl, ta di rhoi cyfle i blentyn eistedd lawr efo ffeithiau a gwneud meddwl i fyny iddyn nhw eu hunan, fatha, oedd y person yma'n berson da, be nath y person yma, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl eich bod yna ffordd bach fwy effeithiol o wneud o. Ie, fi'n gweld o ble ti'n dod, Gwenllian, ond fel, dwi'n meddwl yn ddiweddar ni wedi gweld cerfluniau sydd falle ddim yn bobl gwych, a falle maen nhw wedi gwneud pethau yn eu bywydau nhw sydd ddim yn ffantastig, ond awr pob cerflun fel hynny, mae rhai cerfluniau yn bobl da, maen nhw wedi gwneud lot o bethau da. Felly fi'n meddwl bod yna le i nhw yng Nghymru, yn enwedig pobl sydd wedi creu gwlad ni i fel beth yw e nawr, jyst mwyn i ni fel gwerthfawrogi nhw am blynyddoedd i ddod a chofio pa waith maen nhw wedi gwneud yma yng Nghymru. Ie, fi'n cytuno efo'r ddwy ohonoch chi. Fi'n credu mae'n bwysig i gofio pobl sydd wedi gwneud da ar gyfer y wlad, ond hefyd fi'n credu mae'n bwysig i addysgu ein hun am pethau mae'r pobl sydd falle ddim mor dda, am y pethau maen nhw wedi gwneud, a hefyd ar gyfer y pobl sydd â cherflunau sydd yna i gofio'r pethau dda nhw wedi gwneud, wel ni ddim rili'n gwybod pa pethau nhw wedi gwneud, a fi'n credu os chi'n mynd i cael cerflun yng nghanol stryd, mae'n bwysig i cael rhywbeth o fewn y dosbarthiadau sy'n addysgu ni am y cerflun yna. Ie, bydd hwnna'n syniad wych os oedd pobl yn gallu fel dysgu am y cerfluniau sy'n agos atyn nhw, ond nag yw hynny lan i bob person fel unigolyn, fel os ych chi moyn gwybod mwy am y person, mae'n lan i chi, a mae'r cerfluniau na jyst i chi wybod fel, oedd y person yma wedi gwneud pethau yn ei bywyd, da neu drwg, a, wel, cymerwch mantais a ewch i ymchwilio neu be bynnag. Felly, ond swn i'n meddwl, felly, byddwn ni'n dweud yn gyffredinol ydy, dylsyn ni meddwl mwy cyn pwy mewn ffurf cerflun. Herwydd, fel nath Gwen dweud, addysg ydy'r un o'r peth mwyaf pwysig yn enwedig. Herwydd, da ni'n byw mewn adeg, da ni'n gwybod pawb amdan pawb. Felly, dwi'n meddwl, os da ni'n gwybod mwy amdan pobl, wedyn da ni'n gallu gwneud dewisiadau gwell ar pwy dewis i mynd fel cerflun. Ie, dwi'n cytuno efo chdi fan'na, achos dwi'n teimlo efo'r cerfluniau sgynna ni'n barod, cerfluniau o bobl mewn hanes di hynna. Os da ni'n meddwl am bobl arwyr mwy modern, mewn byd efo cyfryngau cymdeithasol, da ni'n dueddol o nabod nhw fel pobl ar yr un lefel a ni, yn hytrach na rhywun sydd yn uwch i fyny. Felly, dwi'n meddwl bod o yn haws i ni allu, dod i nabod y person am hynny. Ga i gofyn cwestiwn really weird. Ydyn ni hyd yn oed angen cerflunau, herwydd fel na Gwen di dweud, hefo cyfryngau cymdeithasol, da ni basically hefo, beth i stasiwn Cymraeg fi'n hofio? Really sorry. Da ni basically hefo cerflunau digidol rwan, yn lle pethau actual sy'n physical. Wel, dwi'n meddwl bod hynna'n rili ddifyr, ac fel yn symud ni mlaen i chdi bach i sôn am pwy ydy'n arwyr ni. Oes gennych chi fel pobl ifanc arwyr ar y funud? Pwy dyn nhw? Katie, dwi'n dechrau chi. Does gen i ddim un arwyr specific. Fi'n credu mae yna lawer o bobl allan yna sydd wedi dylanwadu arnaf. Mae yna gymaint o bobl yn un enghraifft bydd Michelle Obama, mae hi wedi gwneud gymaint ar gyfer addysg, a mae'n defnyddio ei lwyfan hi ar gyfer addysg.
i helpu pobl tlawd hefyd, a fi'n credu mae jyst pobl fel yna sy'n wir yn dylanwadu arnaf. Mae ddim really un person specific fi gallu meddwl am. Ond fel oedd Gwen Lleian wedi dweud, mae Michelle a mae pobl arall ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly, efallai, ni ddim wir angen cerfrynnau er mwyn arddangos y peth maen nhw wedi wneud. Briliant. Rwy'n arall? Ie, dwi'n cytuno fo chdi, achos y ffordd dwi'n gweld arwyr y dyddiau yma, ydy dwi'n yn gweld un person ac yn deitha fi fy hun fel a dwi eisiau bod. Dwi'n bach o pigo rhanna o bobl sydd o'n gwmpas i. Dwi'n licio a trio rhoi nhw'n ymheriad fi fy hun. Achos o'n i'n meddwl, a dwi'n meddwl bod na neb dydw i ddim yn nabod sydd yn effeithio na fi gymaint a hynny. Os dwi'n sôn am fatha yn yng nghymdeithas i a yng nghymuned i sydd o'n gwmpas fi, fedrai enwi pobl sydd yn fatha dwi'n edmygu a dwi'n trio copïo mewn ffordd. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth eitha newydd, oedd pobl yn dueddol o sbio i fyny ar bobl enwog achos bod nhw ddim yn nabod nhw. A wan, da ni'n dechrau dod i nabod pobl drwy cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n meddwl bod yr syniad o arwr yn newid mewn ffordd. Ond ydyn ni'n dod i nabod y gwir o'r person yna sydd tu ôl dwi'n gwybod, yr profile pictures neu yr Instagram account neu dwi'n gwybod, y neges tu ôl y sgrin. Sori, mae hwnna'n heriol. Wel, fedrwch chi ddadlau na dyda ni ddim, achos da chi'n dewis be da chi'n rhoi fyny. Ond i fi, fatha, da chi'n dewis y pethau perffaith i roi i fyny. Da chi eisiau dangos bod gynnach chi'r bywyd perffaith ma. Da chi'n neud bob dim yn iawn. Da chi'n mynd deud dim byd o'i le. Ond dim dyna sut mae fatha cymdeithas yn aros yn ei le. Fatha, i ni allu symud ymlaen, mae rhaid ni fod yn barod i gael yn cywiro. A sut da ni'n mynd i gael yn cywiro os da ni ddim yn dangos y gwendidau sgynna ni. Achos mae ddigon hawdd i fi ddeud, o ia, dwi'n yn berson cas, sgynna fi ddim meddyliau cas tuag at neb. Mae gwraeth bob un o'na ni i gael fatha rhagfarn. Sgynna ni, diolch yn ddewis i ni. So, dwi'n meddwl mae yna broblem hefo cyfryngau cymdeithasol bod yr gwendidau ddim yn cael ei dangos. So, da ni'n aros un lle, ie. Fi'n meddwl bod hwnna yn beth rili bwysig o fod yn arwr, gallu fel adnabod gwendidau, gallu fel cyfaddef os oes gennych chi rhywbeth drwg am eich hun. Ond o ran fel arwyr yn gyffredinol heddiw, fi'n meddwl bod hwnna yn beth rili hen ffasiwn. Fel fi'n cofio wneud stwff yn ysgol gynradd, fel ysgrifennu portread o arwyr, nes i ddewis fel rhywun Ashley Banjo o Diversity, cos o'n i'n offi dansio. Ond fel heddiw, does gen i ddim neb i fi'n edrych lan at as such. Ond fi'n meddwl mae hefyd yn dibynnu ar y meysydd na. So fel o'n i wedi dewis dansio, efallai nawr byddai'n dewis fel mathemategwr neu gwyddonwr. Mae fe'n rili dibynnu ar ar sut i chi fel person. A wedyn hefyd fel ym mha ffordd maen nhw'n dylanwadu. Cos mae ffrindiau ni'n dylanwadu arno ni, ydyn nhw'n arwyr i ni? Cwestiwn rili da. Da iawn. Fi'n gwybod fel fi'n edrych lan at ffrindiau fi. Fel mae loads o ffrindiau fi rili yn edrych lan at nhw, a wedyn hefyd fel athrawon ac aelodau o teulu fi, fel, mae nhw'n arwyr yn ei modd eu hun yn dydyn nhw. Ie, dwi'n cytuno efo chdi fan'na. Dwi'n meddwl bod pobl sydd yn agosach ata chdi, ella bod mwy o ddylanwad yna chdi. Wel, yn amlwg, achos chi efo nhw ydych chi'n siarad bob diwrnod. A i ryw raddo, nhw ydy'n arwyr ni, de. Jyst ella bod nhw'n ffitio yn diffiniad hen ffasiwn, ella, o arwr. Yn union, ie. Fel, dyn ni ddim yn gweld nhw pob dydd yn meddwl, tiw arwr fi, you're my hero. Ond, mewn gwirionedd, nhw'r bobl i ni,
y dylen ni edrych lan na, sy'n dy fe? Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn arall. So, be sy'n neud role model da ta? Anir, dwi'n mynd i ddod i chdi gyntaf, os yna'n iawn. O ie, mae'n... Actually, sa'n mynd sy'n jyst yn adio un peth arall i be Gwen a Eileen. Wrth gwrs. Bod yn oes, mae arwr i fi cychwyn gael rhyw fath o syniad dwi'n matcho i fo, yn wedig ar ôl y cyfaloedd, pan, wrth gwrs, y dynion o fo'n cwffio, oherwydd sexism. Ond dwi'n meddwl bod y gair arwr wedi newid lot, ac ella er mwyn gweld mae'n obsolete, oherwydd mae arwr yn rhywbeth sydd wedi cael ei newid gymaint. Mae arwr mewn synwyr di troi rhywbeth sydd ddim yn arwr, rhywun sy'n meddwl ei hun fel y gorau. Ond sori, Gwenna, ydych chi'n gallu ailadrodd y cwestiwn na chi ofyn? Ie, dim problem. So, be sy'n neud fel role model da dyddi yma? Wel, dwi'n gwybod pan yn gorau meddwl am pwy oedd un o'r role models fi, be dwi'n rili licio ydy'r pobl sy'n yn wir ei hun. A fel oedd Gwen yn dweud, maen nhw yn actually dangos beth sy'n wir amdano nhw hun, ac maen nhw yn cwffio amdano be maen nhw'n meddwl. A hwnna i fi sy'n role model. Ac yn enwedig pobl fel Amazing siarad am ffrindiau ni. Di ffrindiau ni ddim yn sgrifo bod yn pobl arall, maen nhw'n hapus ac maen nhw yn cyfforddus yn bod nhw ei hun, ac fi mae hwnna'n role model. Wow. Katie, be mae ti? O ti'n sôn am Michelle ag ffaith bod hi'n helpu pobl eraill. Ydy hwnna'n rhywbeth sy'n rili bwysig i ti o ran pobl fel role models neu pobl ti'n edrych i fyny at? Ie, i fi, y pobl sy'n rili bwysig yw y pobl sy'n defnyddio eu lwyfan i helpu pobl arall. Y pobl sydd ddim jyst yn mynd ar Instagram a dweud, edrych ar fi gyda y car yma neu y tŷ yma. Fi'n credu mae'n rili bwysig i nhw dangos edrych dyma be'n iawn wneud i helpu'r pobl sydd ddim mor ffodus neu sydd ddim efo'r pethau mae gen i. A fi'n credu mae hwnna'n rili bwysig i bawb wneud. A hi jyst yn enghraifft o un o'r pobl sydd yn neud hwnna. Obviously, mae yna llawer o bobl. Mae pobl sydd ddim efo'r un llwyfan a hi, pobl sydd ddim falle ar cyfryngau cymdeithasol yn neud pethau fel hwnna. Fi'n credu mae'n rili bwysig i unrhyw un neu hwnna, a fi'n credu dyna rhywbeth sy'n rili bwysig i fi i weld mewn rhywun fi'n edmygu. A fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth mae pawb angen cymryd i ffwrdd o rhywun fel Michelle. Fi'n cytuno'n llwyr gyda Katie fel mae rhywun sy'n gallu dangos yn union pa fath o effaith maen nhw'n ei gael ar bobl. So os maen nhw'n gallu profi bod nhw'n cael effaith cadarnhaol ar pobl ifanc yn enwedig fi'n meddwl, maen nhw yn bendant yn arwr mewn rhyw ffordd jyst oherwydd y fath o ddylanwad maen nhw'n cael ar bobl. Ie, dwi'n cytuno efo chi. Dwi'n dod yn ôl i fatha pobl sy'n barod i gael ei cywiro. Dwi'n meddwl am yr camgymeriadau da ni'n neud. Da ni'n dueddol o fynd yn eitha defensif yn ffyrdd ni. Os gyda chi bobl fel Michelle Obama, pobl sydd yn uwch i fyny hefo platform, yn deud, dwi'n neud y camgymeriadau yna hefyd. Yn hytrach na deud, fel ma di'r ffordd iawn o fyw, deud, dydw i ddim yn berffaith, dydw i ddim yn neud o i'r gair, lle. Ond dwi'n dysgu fatha chi i gyd. Fel bod chi'n gallu uniaethu hefo'r person, lle. Dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig mewn arwr, bod fi'n gallu fatha gweld fi fy hun yn nhw mewn ffordd. Ie, fi'n gweld yn union beth ti'n dweud. Fel yn ystod lockdown, fi wedi gweld loads o bethau ar gyfryngau cymdeithasol am fel rhieni yn ystod lockdown, a fel y ffaith bod hwn ddim yn gyfnod hawdd iddyn nhw, fel nes i weld llun unwaith oedd e'n really pwerus. Oedd mam yn dal babi, ac oedd plant arall hi yn fel rhedeg rownd ti mewn cylchoedd ac yn neud met. Oedd e jyst yn dangos fel, dwi'n ddim yn mynd i fod yn hawdd, a mae'n iawn i bethau fynd yn wrong, a mae fe'n iawn i bethau fel i beidio fod yn berffaith. A mae hwnna'n rhywbeth all bawb uniaethu gyda, achos ni'n gyd yn gwybod dyw bywyd ddim yn berffaith, nag yw e? Jyst i adio hwnna mewn ffordd mwy gwleidyddol fyd. Hefo Michelle Obama, dwi'n meddwl bod hi'n anhygoel. Mae be mae hi wedi gwneud i dim jyst America ond ar draws y byd yn ffantastig.
wedyn, da ni'n gweld, sori, mae yna builders drwy'r nesaf, dwi'n siŵr sa'ch chi'n clywed nhw, ond ni'n chreolwr byd sydd dim eisiau deud bod nhw'n anghywir, ac i profi y ffaith dyn nhw'n anghywir, maen nhw eisiau'n anwybyddu bob dim sy'n digwydd, felly fel yn Brazil, yn y Philippines, yn America, yn Prydain, gennym ni'r arwyr gwleidyddol yma, sydd actually ddim yn arwyr o gwbl. Maen nhw, i profi faint o dad i nhw eu hun, maen nhw'n gadael pobl arall gael eu dinistrio gan ego eu hun. Diolch Anir. Dwi'n meddwl bod hwnna'n safbwynt bwysig i godi hefyd o ran yr ochr gwleidyddol o bethau ac barn pawb am arwyr gwahanol ac bedi arwr a pwy sy'n cael yr sylw hefyd, mae'n andros o bwysig nodi hynny. So, yr cwestiwn dwi'n mynd i orffen efo, ydy dwi'n mynd yn ôl i dechrau mewn ffordd, a oes le i gelf gyhoeddus fel hyn yma yng Nghymru. Ac dwi wedi newid dechrau bach i gelf gyhoeddus. Ydy hwnna'n shifftio fo mewn unrhyw ffordd o gwbl? I fi mae o yn, o ran fel, os da ni'n meddwl am gerflun, da ni'n meddwl am llun o berson, neu jyst person yn sefyll, i fi fysa stori fel y rhan o gelf, efallai bach fwy effeithiol. So, yn lle cael gwyneb person, efallai cael rhyw fath o stori, rhywbeth i ddangos beth maen nhw wedi wneud, mwyn heiddi'r lle yna, lle. Difyr. Fi erioed wedi meddwl am hyn o'r blaen, ond fel, wrth i ti ddweud celf gyhoeddus, falle mae hwnna yn beth well na cerfluniau. A fel, ni wedi gweld yn ddiweddar yn dydyn fel Black Lives Matter, mae pobl wedi bod yn, fel, falle vandaleiddio stwff gan ysgrifennu fel Black Lives Matter ac yn y blaen, ond efallai mae na le i bethau fel hynna mewn amgylchfyd fwy addas, lle mae rhywun proffesiynol wedi wneud y pethau yma i ddangos stori fel nes ti jyst dweud. A falle dyna yw'r ffordd ymlaen, yn hytrach na un person dylen ni edrych lan at, falle fel grŵp o bobl neu rhyw stori am beth sydd wedi digwydd sy'n dda yn y wlad. Celf cyhoeddus, fi'n offi hwnna. Fi'n credu mae celf cyhoeddus a straeon arno'r pethau yna sydd yn deud stori'r unigolyn neu unigolion yn really bwysig, oherwydd fel ni wedi dweud cyn, chi ddim rili'n gweld cerflun ar y stryd a dweud, fi'n nabod y person yna, maen nhw'n anhygoel, waw. Ond os chi'n edrych, a rhan fwy o'r amser, mae pobl ddim yn edrych ar y plac o dan y cerflun, mae'n jyst yn cerflun heibio. Ond os fi'n gwybod, os fi'n gweld darn o gelf ar y stryd, byswn ni'n mynd i edrych arno fe. Fi'n meddwl bydd mwy o pobl yn mynd i edrych ar ddarn o gelf yn y stryd, yn hytrach na jyst cerflun yn y stryd. Sa'n gwybod os mae unrhyw un wedi gweld fel y peth yn Washington, lle wnaethon nhw peintio Black Lives Matter ar y stryd, a fi'n meddwl maen nhw wedi wneud mewn cwpl o lefydd eraill. Ond mae hwnna'n enghraifft o gelf cyhoeddus, a mae fe'n beth positif, a dwi ddim chwaith yn denu sylw at un person, achos fel wnaethon ni sôn earlier am fel egos pobl, a ni jyst yn fel rhoi clod i rywun, peidio gwybod fel yr holl wir. So, stwff fel hwnna, fi'n meddwl bod yn syniad wych. Dwi'n cytuno efo hwnna, achos fedrwch chi greu y celf ma heb orfod clodfori rhywun. Fedrwch chi wneud o mewn ffordd, dydwch bod ni eisiau cofio rhywun am y camgymeriadau nath nhw'n wneud. Fedrwch chi ddeud hynna mewn celf yn hytrach na clodfori nhw, lle. A dwi'n gwybod dweud, hefo graffiti fyd, fel gwneud ni Banksy, ond hefyd, mae'r murals o George Floyd, a hefyd dwi'n siŵr yn union lle mae o, ond dwi'n meddwl yn dde America di o llun o person di yn cael ei cicio gan yr heddlu tan i fo marw. Mae hwnna'n gallu addysgu ni ac mae lot mwy pwerus na cerflun static o probably rhywun gwyn nath wneud rhywbeth da nath helpu grŵp bach o pobl. Briliant. Wel, dwi'n meddwl mae hwnna yn
gorffen ni off yn eitha taclus, un peth i orffen, pa ddarn o gelf fysa chi isio i gofnodi chi'ch hunain yn y dyfodol? Deud na chi di arwyr ni, which dwi'n meddwl bod chi yn barod, just o'r sgwrs yma a'r fel enghraifft Katie, ti wedi bod yn siarad yn amazing ar cyfryngau cymdeithasol yn ddiweddar ac yn wir yn addysgu ni am bethau mor bwysig. Dwi'n gweld hynny yn rhywbeth dylen ni glodfori ac cymryd mantais o mewn ffordd. Sut fysa chi eisiau cael eich cofio? Mae hwnna'n gwestiwn rili anodd. Sneb wedi gofyn yn online. Meddwl, i fi, bydd e'n rhywbeth sy'n dangos fel y fath o berson ydw i. Cos fi'n meddwl bod fi'n person eitha fel happy-go-lucky, falle rhywbeth sy'n dangos yna, a rhywbeth sy'n dangos fel be sy'n gen i ddiddordeb mewn, pethau fel gwleidyddiaeth a'r gwyddorau ac yn y blaen. Lovely, diolch. Ie, fi'n credu fi'n cytuno hefyd, bys ni'n hoffi cael rhywbeth sydd yn dangos ddim eisiau just llun. Harwch chi ddim rydyn gallu deud unrhyw beth o just llun. Fi'n credu bydd yn rili bwysig i fi i cael rhywbeth sy'n deud fy stori, neu sy'n deud be nes i newid, neu be o'n i eisiau newid, neu be o'n i wedi gwneud, a bach o backstory hefyd, i deud sut nes i newid pam nes i newid a pethau fel hynna. Swn i'n licio, dwi'n meddwl, os fysa rhaid fi gael darn o gelf yn cofio fi lle. Dwi'n meddwl, swn i'n licio cael pobl o sefyllfaoedd gwahanol yn creu celf am sut dwi wedi effeithio ar y bywyd nhw. Hyd yn oed os dwi jyst yn bod fi'n tecsio nhw neu bod fi'n ffrind iddyn nhw, os dwi'n rhywbeth fel yna, swn i'n licio cael pobl mewn sefyllfaoedd gwahanol neu mae gennym fi berthynas gwahanol efo nhw, just yn creu rhywbeth bach a dod o fe gyd at ei gilydd. Swn i'n licio gweld sut fysa pobl eraill yn cofio fi. Dwi'n meddwl swn i'n rhy embarrassed mewn lle bynnag da ni'n mynd ar ôl i ni farw. I gael darn o cael, swn i'n probably blysio o'r rhywle. I bod yn honest, dwi'n gwybod bod hwn yn swnio'n slightly, ond dwi'n meddwl, swn i'n really hapus os swn i wedi gallu gwneud rhywbeth i rhyw person sy'n maen nhw wedi cario ymlaen hefo nhw yn calon nhw, yn lle gael ei gorfod mewn rhywbeth go iawn. Felly, os swn i'n gallu cael rhyw fath o effaith bach hyn o'r un person, swn i'n hapus. Ar y nodyn hynny, diolch o galon i chi gyd. Mae wedi bod yn fraint siarad efo chi gyd a dod i'n nabod chi gyd. A gobeithio allan ni siarad efo'n gilydd eto yn fuan. Nice one. So rhywun eisiau deud rhywbeth i orffan cyn i ni fynd? Diolch. Ie, diolch. Diolch. Nice one! Ta-da! Ta!